Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Apa habar buhan pian hari ini? Moga mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak rezeki, dilancarkan segala usaha, dikabulkan segala hajat pian seberataan. Nang masih garing, mudahan lakas sehat. Nang sudah sehat, lakas begawi lagi biar banyak duit. Amin. Sebelumnya, izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan, semoga pian hari ini sesuai dengan apa jar urang tuh, sesuai harapan pian lah. Nah, ya kalo lah. Lawan jua apa nang pian hajatakan itu kabul. Amin ya Allah. Lawan jangan kada ingat jua dibantu dingsanak nih nah, di-follow, di-like, di-share, di-komen, di-subscribe, di-hype, nah, dipicik tombol loncengnya biar setiap ulun upload video hanyar, pian akan dapat notifikasinya paling badahulu nomor satu. Hari ini siang arah jam setengah 4, ulun sengaja lewat A Yani keluar dari Pal 6, yaitu di Kabupaten Banjar lah, tepatnya di kilometer 7 tadi ulun start. Ulun handak membawa pian hari ini bakunjang balalah atawa bakuliling Jalan A Yani, mulai A Yani kilometer 6, kena tarus sampai kilometer 1, Jembatan Dewi, turun, habis itu ke Jalan Ujung Murung, Jalan Pangeran Samudra, baputar di belakang Hotel A atau Hotel Arum ya lo, baputar lagi kena, nah, ke situ sampai Jembatan Dewi lagi. Habis itu ulun babulik sampai ke Pal 6 tadi, titik kita baputar tadi. Nah, sampai situ. Kenapa jadi ulun handak bawa pian sini? Ulun handak melihatakan lawan pian nang lawas kada ke Banjar, supaya pian melihat kaya apa gerang siang hari di Banjar tuh, rami kah penduduknya aja nang menggunakan jalan raya atau kada kah. Jakanya ulun ni tulaknya tadi sekitar jam 5, pas urang bulik begawi, macet sasak banar nih. Cuman ulun sengaja, kena kada bagus kontennya bemacet-macetan. Nah, lawas kadada mengonten jalan sini, nah, ulun lah, jadi ulun ulahkan sagan pian seberataan. Nang mana kaganangan jalan utama kita, Jalan A Yani, ya kalo. Nah, itu. Ayo ha, umpati tarus video ulun lah. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya. Jangan di-skip-skip. Ini satumat aja videonya. 25 menit aja. Kada sampai kalau bener lah. Ayo ha, mudah-mudahan pian sehat seberataan, barajakian seberataan. Amin, amin ya rabbal alamin. Check it out. Nah, buhannya jalannya lingai mana kalo, olehnya balum jam bulik urang bagawi, lawan masih panas, silau. Nah, ini ulun sengaja lah membawa pian lewati Jalan A Yani, jalan protokolnya kota Banjarmasin, baik arah dari luar kota maupun dari dalam kota untuk keluar kota. Nah, jadi jalannya lumayan lancar, berasih jua, lawan alhamdulillah kada tapi banyak lubaknya lagi jalannya, kada tapi belubak kaitu nah. Soalnya banyak bedugul-dugul nah di sebelah kiri ini, nah, ini kan ada tatambalan tuh ya. Nah, itu masalahnya buhannya ai. Kadang-kadang kalau malam tuh kan kadap, kasian kan nang kada tahu jalan tuh nah, hayau aja ada lobak bus ya tersumbalit. Nah, itu. Nah, kita di simpang tiga nih lah. Amun ke kanan tuh ke Kuripan, ke wadah ulun. Amunnya betarus aja itu banyak situ, ada handak ke Duta Mall kawa, ke Rumah Sakit Ulin kawa, ke hotel kawa, Hotel Galaxy. Nah, handak ke Pal 1 ke A Yani kawa. Nah, jadi sini pang arah pintu masuk ke kota Banjarmasin selain ke Jalan Jati tadi, belok kiri lah, Jalan Antasari. Nah, ini kita lebih, kalau ke sini kan lebih ke dalam kotanya aja, langsung ke jantung pusat perkotaannya. Jadi Jalan Ujung Murung, Jalan Pangeran Samudra, simpang empat yang apa, kantor pos. Nah, di Hotel A tuh nang kemarin lagi jadi viral, tempat foto-foto anak muda Gen Z. Tengah malamnya befotoan di situ, di lampu merahnya situ, di tengah kertak. Hari ini dihaganya sudah oleh Satpol PP. Selain itu mungkin membahayakan pengguna jalan lain, lawan mungkin kada bagus jua dilihatnya itu nang kakanakan. Batangah malaman kada guring, kada bulik, apa digawi gitu ya kalo. Nah, sebagai generasi muda tuh seharusnya ya lo lebih baiknya tuh di rumah aja, mun kada jam penting keluar rumah kaitu nah, belajar kah atau apakah, jangan bakakawanan di tengah malam kaitu, busia kena ada apa, orang nang kada baik gitu ya lo, nang handak berbuat kada-kada, seorang masih anum halus gitu nah. Nih, kita lampu merah, stop dulu. Kalau belok ke kiri itu ke Pekapuran buhannya lah. Pekapuran Raya. Jadi kita lampu merah, stop. Jalan lagi ke A Yani kilometer 1 sampai ke Jembatan Dewi. Nah, ini hotel sebelah kiri, Hotel Kuripan. Nah, itu salah satu hotel lawas jua di Banjar buhannya lah. Ini di deretan Pal 1 nih banyaknya berjualan dulu part-part mobil. Wahini ada rumah makan nang lagi rajin rami tuh nah, apa, Golden House ngarannya. Nang Chinese food kah kaitu tuh. Nah, lagi rami lo di Banjar kalo itu, kayak yang di Gatot ada, yang di sini pulang nah Golden House. Dulu ada di Nagasari tuh. Tapi kadada lagi yang di parak Nagasari, jadi belakang tuh ya lah. Nah, NASA tuh. Nah, itu kadada lagi di subarangan tuh, di samping Hotel Pop tuh kadada lagi. Disita kah, di apa jar urang tuh, di police line. Nah, sini tuh sebelah kiri ini banyak tutupan buhannya, ruko-ruko yang toko-toko nih, nah, kada tahu kan nih searah nih. Nang masih buka nih di mana apa, gudang-gudang aja yang banyak. Nah, kayak buhan las-lasan nih masih rame. Nah, di Pal 1 nih kan padang las-lasan di sini. Nah, bengkel las. Sebelah kiri ini kita ke Kampung Katupat atau Pulau Sungai Baru. Nah, ini di atas Jembatan Dewi kita lah, jembatan yang paling rancak dilalui sudah oleh Banjarmasin Channel. Karena ini adalah salah satu, mungkin bukan salah satu, adalah jembatan yang paling tuha, jembatan kong yang dulu bisa beangkat jembatannya tuh. Ada fotonya, ada ulun ulahakan lo. Jembatannya itu bisa beangkat kalau kapal lewat, ganal tuh, nah, model kayak jembatan di mana tuh, di luar negeri tuh. Nah, kayak itu sistemnya. Jadi beangkatannya. Nah, itu hebat banar sebujurnya Belanda meulahakan. Boleh aja jembatan itu randah, tapi pas ada kapal lewat ganal kawa diangkat. Wah, canggih lo. Nah, ini kita ada di Jalan Ujung Murung lah. Jadi ini di pusat perbelanjaan Kota Banjarmasin dahulu nang paling rami. Sampai wahini masih rami. Nah, ini pasar apa jar urang, Pasar Kapuk sebelahnya nih. Di sini Ujung Murung. Pasar Sudimampir, pertokoan di sebelah kanan, pertokoannya banyak. Sini ada toko emas, sandal, sampai ke belakang sana, sampai ke bioskop Mawar alias bioskop Presiden. Nah, ini buhannya lah. Nah, di sini begemet buhan pian kalau bawa anu, soalnya ada penyeberangan zebra cross. Kalau ke kiri kita ke arah Mitra Plaza buhannya lah, ke Kelayan kawa. Kalau ulun kan ambil ke kanan nih di Jalan Pangeran Samudra, muka Masjid Nur lawan toko department store Lima Cahaya. Sebelah kiri Menseng buhannya lah, nah, toko roti Minseng yang dulu ulun ulahkan videonya. Ini salah satu pertokoan-pertokoan lawas banar nih, sampai sini ada Lima Cahaya masih buka buhannya. Lima Cahaya masih ada. Bila nah handak Lima Cahaya itu barang-barang itu original semuanya di situ, branded, sesuai aja pang. Harganya cukup lumayan karena barang ori. Nah, kita kada mutar di simpang empat di kantor pos tuh, ada kita di belakang Hotel A atau Hotel Arum, putar balik lah. Di situ ada mes Kalteng, mesnya orang-orang Kalteng yang mulai zaman bahari. Nah, ini terkenal banar aja bahari, ulun kada tahu. Amun ulun mulahkan videonya situ lah, pastilah ya kada narasumbernya kaya apa. Jaka ada nang narasumbernya tuh nah, nah di sebelah kanan nih. Jaka ada narasumbernya, ayo ha ulun ulahkan ai. Jadi ini mulai tahun berapa ada kaya itu ya lo, karena kada nang patuh ulun. Pina betutupan ja pagarnya, alih jua ditakuni kalau disangka napa-napa. Itu buhannya lah. Nah, ini kita tambus di belakang Bank Indonesia nang lagi baulah ID apa jar tuh. Wah, aduh, macam-macam aja peraturan. Ini kita kembali ke bundaran, kembali ke jalan Jembatan Dewi tadi lah. Nah, kita teruskan perjalanan itu sampai kena ke gerbang kilometer 6 lagi. Karena tadi kan sebelah kirinya situ, jadi ini ulun ke sebelah kanannya pulang babuliki. Nah, ini bioskop Dewi, buhannya lah yang sebelah kanan nih. Nah, itu pusat perbelanjaan Sudimampir, buhannya lah toko-tokonya di sini ada toko macam-macam nih, batik, toko batik tuh ada, toko kamera ada, nah batik tuh ada Likna di situ. Masih kah bukaan tuh han, lawas banar kada singgah. Naik lagi ke Jembatan Dewi, kita lurus Pal 1 sampai ke Pal 6 lah. Aja pian umpat tarus video ulun lah, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Check it out. Nah, buhannya, itu tadi bajalanan kita lah, buhannya lah. Bakuliling A Yani kilometer 6 sampai babulik ke kilometer 6 lagi untuk mahabarakan habar Banjarmasin oleh Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Biar pian nang lawas kada ke Banjar, lawas kada lalu jalan Pal 6, bisa melihat lagi kondisinya. Nah, kaya apa? Oleh ulun ulahakan sudah videonya lah. Nang merequest jalan Simpang Belitung, kena ulun ulahakan, insya Allah lah. Kena ulun handak ke situ, ulun ulahakan videonya kena Simpang Belitung lawan apalah kena jalurnya Pangeran. Nah, sip ja kalo buhannya. Jadi kita mutar kena sampai lawan ke kampung apa tuh? Kampung Negara nang baulah besi-besi tuh. Nah, kena ulun ulahkan situ lah. Jadi pian sabar menunggu lah. Ulun ulahkan kena, insya Allah. Ayu ha, ni videonya sudah parak tuntung, sudah parak sampai ke Pal 6 lagi, parak gapura itu. Jadi ulun handak memohon diri lawan buhan pian seberataan. Salah hilap ulun mohon maaf lah, apabila ada kekurangan, kesalahan, salah menyambat atau apa lah kaitu. Pokoknya bila ulun salah tuh ulun anggapakan hilap aja kaitu nah. Karena manusia tempatnya salah dan lupa. Lah itu banar lah, akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.